عسلامة les deuxième année ومرحبا بكم في الفيديو هذايا باش نشوفوا مع بعضنا les solutions aqueuses de base اللي هما المحاليل القلوية شفناهم en 9e année وقلنا اللي هما محاليل شريدية. شنو معناها؟ معناها فيهم شوارد فيهم des ions وقلنا زادا اللي هما ce sont des solutions électrolytiques معناها des solutions qui laissent passer le courant électrique. معناها أن ناخذ une solution aqueuse de base نحطها في électrolyseur. Je branche l'électrolyseur avec un circuit électrique فيها une lampe فيها un moteur. On peut observer que la lampe s'allume et le moteur tourne. من هوني نجم نقولوا اللي une solution aqueuse de base est une solution électrolytique puisqu'elle laisse passer le courant électrique. باش ناخذ exemple d'une base. باش نعطيكم exemple d'une base forte. base forte معروف برشا نحبكم تشدوه في مخكم اللي هو الهيدروكسيد دو صوديوم ونسميوه زادا لاسود اللي هو لو NaOH. لو NaOH هذايا كي نحطوه في الماء باش يعطينا فورماسيون دي زيون هيدروكسيد OH-. donc l'équation de la réaction كيفاش نكتبوها هكا. donc le NaOH s'ionise dans l'eau en donnant donc il s'ionise dans l'eau en donnant les ions Na+, plus les ions OH-. Donc, on symbolise l'équation de la réaction avec une seule flèche pour dire que la décomposition de NaOH dans l'eau est totale et pour dire que la réaction est totale. Je vous donne un autre exemple d'une base forte, le KOH. Le KOH il s'ionise en donnant les ions hydroxyde OH-. On symbolise la réaction avec une seule flèche pour dire que c'est une base forte et que la réaction est totale. توا باش نعطيكم exemple d'une base faible. عندي l'ammoniac. donc جيت l'ammoniac حطيته في الماء شنو هو باش يعمل؟ donc عندي le NH3 plus H2O. donc شنو باش يعمل هذا؟ ال H2O va libérer un ion hydrogène يلصق في ال NH3 في الموليكول نتاع ال NH3 وشنو باش يعطيني هوني؟ باش يعطيني donc باش يتكون l'ion polyatomique NH4+ plus les ions hydroxyde OH-. donc par définition donc اللي يحثوا لهنا ديما في الباز عندنا formation d'ions OH-. alors par définition une base est un corps qui s'ionise dans l'eau avec formation d'ions hydroxyde OH-. ما ننساوش اسمه هذا l'ion hydroxyde OH-. كيما l'acide يكون لنا l'ion hydronium H3O+ الباز نعرفوه بوجود l'ion hydroxyde OH-. متفاهمين هوني؟ donc لهنا on symbolise la réaction avec une double flèche pour dire que l'ionisation de l'ammoniac n'est pas totale et elle est partielle et c'est une base faible. نشدو في مخنا alors l'hydroxyde de sodium اللي هو الأسود هذايا ديما يعرفنا. واضح لي deuxième année؟ donc en conclusion شنو نجمو نقولو لهوني نجمو نقولو اللي toutes les solutions aqueuses basiques renferment un excès d'ions OH-. توا باش نتعداو les propriétés. donc les propriétés d'une solution basique, les propriétés d'une base. alors les propriétés اللي نشدوها في مخنا les solutions aqueuses de base font virer le bleu de bromothymol au bleu. معناها انا عندي solution هنا انا عندي base صبيت لهنا on verse le BBT le bleu de bromothymol باش نلاحظوا هوني une coloration bleue. d'accord donc le BBT اللي كان لونه اخضر باش يتبدل مع avec une base باش يعطينا une coloration bleue. واضحه مش كيما l'acide le BBT avec une solution aqueuse d'acide باش يعطينا une coloration jaune. متفاهمين هوني؟ donc هذه هي البروبريتي الاولى. donc deuxième propriété راهو les solutions aqueuses basiques réagissent avec les solutions contenant des ions Fer3+. اش معناها؟ معناها باز مع solution فيها الفير 3 بلس réagissent ensemble معناها يعملوا رياكسيون مع بعضهم. شنو هي الرياكسيون؟ يعملوا لنا formation d'un précipité rouille. نعرفوه هذا في درس البريسيبيتاسيون. كنت تفكروا شكون الكور سوليد اللي يعطينا une coloration rouille؟
c'est l'hydroxyde de fer 3. باهي مثلا أنا هوني عندي une solution aqueuse de base عندي base لهنا واضح عندي لهنا les ions alors hydroxyde OH-. باهي جيت لهنا شنو حطيت لهم حطيت معاهم une solution de chlorure de fer 3 مثلا ها solution de chlorure de fer 3 فيها بالطبيعة فيها 3Cl- وفيها زيادة les ions fer 3+. باهي لهنا قال لك كي نحطوا الفير 3+ مع الباز شنو باش يعطينا هوني باش يتكون لنا هوني ان بريسيبيتي ان بريسيبيتي معناها ان كور سوليد. شنو هي الكولور نتاعو لهنا الكولور نتاعو قال لك روي نتاع شكون هذا نتاع l'hydroxyde de fer 3 اللي هو ال FeOH3 متفاهمين هوني alors comment écrire l'équation de la réaction entre الرياكتيف هذا والرياكتيف هذا بالطبيعة لهنا comment écrire alors l'équation de la réaction les ions fer 3+ donc هوني وحدة fer 3+ تلصق في 3 في 3OH- في 3OH- pour donner l'hydroxyde de fer 3. donc قلنا هذايا هو الكولوراسيون روي نتاع السيد هذايا نتاع l'hydroxyde de fer 3 هذايا c'est un corps solide donc on le symbolise par une flèche orientée vers le bas pour dire que c'est un corps solide. متفاهمين كيما الغاز on le symbolise par une flèche orientée vers le haut السوليد هكايا باهي هنا كملنا البارتي كور اما je vous donne une question très intéressante باش تلقاوها les deuxième année في les devoirs الكل اللي هي جاني في exercice عطاني la concentration ou le volume نتاع الفير 3+ مثلا هنا C1 سميها هذه وسمى الفوليوم V1 واضح هوني باهي جا يسألني على الهيدروكسيد على les ions hydroxyde قال لي تفركس لي la quantité de matière alors N نتاع ال OH- تساوي قداش وهو معطاني عليها حتى دوني شنو باش نعملوا لهنا دونك هوني باش نستعملوا لي كوفيسيون ستوكيومتريك نعاود نفكركم الكلمه هذيا تشدوها في مخنا لي دوزيام اني باش نشوفوها برشا وحتى للباك حاجتنا بها نشدوها في مخنا باش نستعملوا لي كوفيسيون ستوكيومتريك اللي هما الاعداد هذوما اللي قدام لي رياكتيف وقدام لي برودوي نلقاوهم في الرياكسيون شيميك هنا مثلا الكوفيسيون ستوكيومتريك سي 1 on n'écrit pas le 1 هوني كوفيسيون ستوكيومتريك 3 وهوني 1 باهي باش نكتب لكم العلاقه ما بينات لي رياكتيف ولي برودوي ولي كوفيسيون ستوكيومتريك نتاعهم تشدوها في مخكم alors هوني n de Fe3+ sur le coefficient stoichiométrique نتاعها على 1 سهله برشا تساوي n de OH- sur 3 égale n de l'hydroxyde de fer 3 donc sur 1 sur le coefficient stoichiométrique نتاعو متفاهمين هوني دونك هذه الريلاسيون ما بين لي رياكتيف ولي برودوي لي كوفيسيون ستوكيومتريك نتاعهم alors هنا اعطاني عندي كيفاش نحسب الكونتيتي دو ماتير نتاع الفير 3+ n de Fe3+ هي C1 fois V1 سهله برشا كان طلب مني مثلا الكونتيتي دو ماتير نتاع FeOH3 donc هنا عندنا نفس l'égalité donc n de FeOH3 sur 1 égale à n de Fe3+ sur 1 donc باش تكون ال n نتاع الفير 3+ وال n نتاع l'hydroxyde de fer 3 égale donc هذه باش نحسبوها نعملو C1 fois V1 واضح كي هو سألني على الكونتيتي دو ماتير نتاع الOH- وقتها هذا باش نحيه هذايا باش نستعمل هذوما الزوز هكا هنا باش نستعمل لا ريغل دو 3 القاعده الثلاثيه دونك هذا في هذا يساوي هذا في هذا alors n de OH- égale بالطبيعة n de OH- fois 1 égale 3 fois n de fer 3+. donc égale à 3 fer 3+. donc اللي هي égale à 3 fois C1 fois V1 et je calcule bien donc ان شاء الله نكون فدتكم هكا نكونوا كملنا البارتي الثانيه باش نكمل لكم اسيد فور باز فورت باش نكمل لكم الدوزاج وباش نكمل لكم لي هيدروكاربور لي دوزيام اني اقعدوا معايا دونك ان شاء الله تردوا بالكم على رواحكم ردوا بالكم على رواحكم نختم بالصلاة على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. À très bientôt.